just praegu hakkasin vlogima. Nagu reaalselt ma panin just kaamera käima. Töö näitega tüt. Tere! Kärri vist ei ole väga huvitatud. Ühesõnaga, tere hommikust kõigile ja ma pidin põhimõtteliselt oma kaamera nagu välja kaevama sahtlist, sest ma ei ole nii ammu vloginud. Aga ma ütlen, et kõik on uus septembrikuus või siis siiski mingid asjad on endised, ehk siis mu näonahk on jälle pekkis ja ma olen vist viimases kolmes vlogis seda kohe alguses öelnud. Et ühesõnaga, jah, tere tulemast mu ellu, ma ei tea, mis toimub, aga mul on jälle mingid kohutuvad punnid näos. Aga täna ma võtan teid endaga kaasa ja ma võtan teid ka enda kaasa homme ja võibolla ka üle homme ja võibolla ka üle homme. Nii et vaata, mis sest vlogis saab. Ma ei ole nii ammu vlogin, nii et ma natuke roosta läinud. Võtame selle asja uuesti käsile ja vaatame, mis me sellest vlogist välja võlume. No nii, ma olen natuke oma nägu rohkem korda teinud, sest ma lähen inimeste hulka ja siis ma tunnen ennast natuke ebakindlalt, kui mul on nagu kõik punnid nähtaval. Aga ma panin trennikoti kokku ja me lähme nüüd kõik koos trenni. Ehk siis treeniks oli naine, ma pole seal mega ammu käinud. Ma isegi mäleta, mille ma seal viimati käisin, aga ma olen käinud teistes trennides. Nii et täna me lähme vaatama selle treeniks oli naine üle, äkki seal on uus kava. Ja seal on üks minu lemmik treeneri Kristi Möldri, nii et temaga saab nagu normaalselt higistada, eks ole. Nii et ma võtan ka oma ratta ja lähen linna. Ma ütleks, et ma olen ikka nagu esivlooger, et eile tegin siis kaks klippi. Unustasin täiesti ära, et ma vlogisin. Vahepeal tuli meelde, siis ma ei vloginud ja siis ma läksin juba kinno, nii et kinos ma ei oleks nii midagi näidata saanud. Aga eile me käisime jah Liiviga siis Tenetit vaatamas, midagi aru ei saanud, aga väga äge oli ikkagi. Film on väga hästi tehtud, kordagi hakka igav, nii et soovitan minna kindlasti. Isegi kui sa juba eos tead, et sa ei saa mitte midagi aru, aga väga äge oli ikkagi. Ja täna, kuna ma läksin eile kell kaks magama, siis ma läksin kell kaheksa. Ma olen siis nii väsinud ja ma panen nagu asju kokku. Ma lähme täna Elvasse, meil on see sauna õhtusõppade juures. Ja päeval me siis lihtsalt põhimõtteliselt chillime ja puhkame. Elvas. Frosty. Mis sul viga on? Miks sa olid jõululaulu laulad? Jaa, lähme juba. Mul on vaja veel sättida. Me ei pea tund aega varem rongi jääma liikuma. Oh, flexi, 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 flexi. Jala, jala. Üheks päevaks Elvasse, mina versus Mikku. Normaalne. Aga minul on homsed esinemisiided ka siin, meil on homme koguduse sünnipäev, nii et mul on terve elamine siin kaasas. Plus Kaisa vihmajope, ma müün oma vihmajope Kaisale. Seega mul on põhimõtteliselt terve elamine siin sees. Tahtsin teile näidata mõne nädala või isegi mõne päeva eest ostetud minul uut lemmikpudelit, mis on ajaloo kõige kallim veepudel, mis ma üldse kunagi enda soetanud olen, aga see on selline 24 pudelit ettevõtte. Eks siis ootan, ma üritan näita. Niimoodi, et ma oma numbrit ei reedaks. Siin all on kleepsumasinaga mu nimi ja number, aga selline firma siis või ettevõtte. Tegelikult firma ei saa öelda, aga see on uus lemmikpudel ja see on täpselt minu õiget lemmikvärvi. Aga nüüd me veensime ema päikese ära, et ta viib meid rongile ja rongiga me lähme siis Elva ja ma reaalselt ei kujuta ette, mida me seda tegema hakkame, sest kedagi meie sõpradest vist veel ei ole Elvas. Koormeeslid jõudsid rongi jääma ja lähevad Elvasse. Seltsimees! Ja me oleme jõudnud omadega Elvasse. Te näete võsa. Rongijaama ja võsa. Ja Miikel on täielik gentleman, ta tassib minu kotti, mida pole, ma ei tea, kui kaua juhutunud. Aga kuna ma täna vlogin, siis ta peab näitama endast ainult parimast küljest. Ei pakku seda kunagi ise välja. Okei, mis märk sellega on, et sa pead kuttil ütlema, et palun tassi mu kotti? Kas teil on ka nii või? Et sa pead nagu justkui ütlema, et kuule, mul on üli raske kott, kas sa saaksid seda tassida? Ja kui sa ei ütle, siis ta ei tule selle peale. Ja siis pärast, kui sa oled solvun, siis ta on mingi, aga sa ei öelnud ju. Nagu sa pead ise välja pakkuma. Ühesõnaga suhte algus sai niimoodi, et oli valmis mul kõike tassi ja mingid mantlid ka on. No nüüd ma tassin ise muidugi mantlid. Aga nüüd, kui me oleme abielus, siis ta ei tassi enam minu asju.
vaid mu sõbrannad asju ja mina pean mingid õigete rasked asju ise tassima. Kui te arvate, et me läheme praegult meie sõprade koju, keda ennast ei ole ja murrame seda sisse, seal on tulin õigus, sest et me võime, ma olen perekond Tamm ja me võime ja meil on kõik õigused seda teha. Kas on nii? Rääkige, härra, rääkige lähemalt, kui midagi ja kes te olete, kus te olete? Tästi mõtetu kontent. Miikael, peaks olema minu number üks fänn, aga teate mis, ta ei ole isegi mitte top 100, vaid ta on mingi kuskil salal pool, sest et tema vaatab minu vlooge ainult siis, kui ta ise on seal sees ja ta kerib reaalselt sinna kohta, kus tema räägib või tema on. Teda ei koti minu montaasid, minu mõttevälgatused ja ta lihtsalt ei koti. Teda kotib ainult tema ise. Nii kui me siia Merida juurde jõudsime, siis mul hakkas kohe videokõne, ehk siis ma olen piiblipäevadel sellel aastal Tartus programmi juht ja vastutaja ja meil oli just siis erinevate lokatsioonide juhtidega koosolek. Ehk siis kes veel ei tea, siis piiblipäevad toimuvad sellel aastal 4 erinevas asukohas tänu meie toredale koroonakesele. Ehk siis ei saa ühe suumis olla kuskil 1000 noort koos, vaid peavad olema 4 erinevas asukohas ja siis saame niimoodi hajutada ja kohtade arv on piiratud. Tallinnas on juba kõik kohad täis, nii et siin enam ei saa. Aga see aasta toimub siis Kuressaares, Tartus, Rakveres ja Tallinnas, nii et nendesse 3 esimesse saab registreerida, nii et tehke ruttu. Pilet on ainult 10 euri, mis on ülinormaalne hind 2 päeva kohta. Ja mina olen siis seal ka üks tore asjapulk ja ma olen mega õnnelik, et siuke privileeg on mul antud ja ma luban sellega hästi ümber käia. Aga nüüd ma tahan teile näidata meistrimeest Miikaeli. Nimelt tulime sõpradele külla ja Miikael hakkas kohe tööd tegema. Jõudu külamees! Selline ta meil on, kogu aeg tahab asjatada ja midagi teha ja aidata, nii et see on temast väga tubli. Aga meie siin juba vaikselt panime oma asjad rippuma. Ja ma peaks ka oma asjad lahti pakkima. Võtsin näomaski, juuksemaski, ma tahan osta veel kooria siia. Ehk siis me põhimõtteliselt kulisime sisse. Nii et ma hakkangi nüüd asju vaikselt lahti pakkima ja kuulan sellist saadet nagu Jumala jooksutüdrukud. Uued osad on väljas, nii et ma lihtsalt iga vaba hetk kuulan seda. Ja mul täiega meeldib. Ja tegelikult minu filmitud osa on seal ka, aga ma ei tea, ma pole nagu üldse rahul sellega. Nagu ma ei ole rahul sellega, mida välja näen. Välja nagu mingi 500 kilone seal, aga see on lihtsalt minu arvamus. Ja ma ei solvu, kui sa arvad sama. Sest see on tõesti kohutav, aga see jutt, mis ma seal rääkisin, ma arvan, et kui sa tahad kuulata, siis see on ilusti saadaval ja sa saad seda teha. Mina isiklikult ei suuda seda vaadata, aga kui tahad ja on huvi, siis ma panen linki siia alla kirjeldusse, siis saad sinna klikata ja kuulata. Also, lihtsalt räägime väikesest tõsiasjast, et mina kui Luverte suurim fänn ja ma teilin sealt kogu aeg, nad saadavad praegu mingid PR-pakke välja, minu mõelest esimesi kordi, äkki ma ei ole varem näinud, et nad saadaksid ja nad ei ole mulle saatnud. Ma olen isegi nendega koostööd teinud, nagu Loverte, palun, mis toimub? Mul on täielik FOMO, vaata miks stories on mul lihtsalt täielik FOMO, ma ei tea, kootav. Ma eil olin natuke solnud selle peale, aga nüüd ma olen juba vaikselt üle saamas, nii et all good, all good. Ma ei tea, kas ma olen teile näitanud, aga Meridel on need nutiklaasid, niimoodi on see nutiklaas peal. Niimoodi on väljas, peal, väljas, peal, väljas, peal, väljas ja siis sellega samamoodi. Aga ma isegi ei taha teada, palju see maksab, nii et ma lihtsalt lõbustan ennast nende kodus sellega. Ja noorpere läheb linna peale uitama, sest et mega ilus ilm on. Kas te saate aru, et kõik söögikohad Elvas on täiesti puupüsti täis, sest et ralli on ja me tulime sellisse väiksesse kohviku majakesse, et võtta kaasa kooki. Ja siis lähme ostame putkast purksi. Selgus tõsiasi siis, et me käisime kõik kohvikud läbi ja igal pool räigelt rahvas, sest et ralli nädal vahetus on. Ja isegi purksi putkas läks mingisugune 20 minutit ainuüks järjekorras olemist, nii et me tulime hoopis Meride juurde. Ma ostsin purksi materjali. Seal valmivad siis pihvid, juust läheb kohe peale, tomatid lõiksin ära, sai ja siis läheb veel majonees ja salatilehed ka ja siis ongi valmis. No nii, see on vähe uhkem purks kui sealt sai. Putkast. Aine. Very nice. Mis siin toimub? Liiga palju toimub. Liiga palju. Toitu ja liiga palju inimesi. Oi, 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 kui palju. Yeah.
mis sa arvad? Vaata. Me käisime Lauriga kunagi seal sõitmas. See villa. See vä. What's up, boys? Käisime ja ma tegin abikaasale seal sõidurada. Mulle tegid ka. Tegin sulle vä. Käisime Peugeotiga sõitmas üks õhtu. Tere hommikust kõikidele varajastel ärkajatele. Mul tegelikult üldse ei meeldi vara ärgata ja täna, kui 6.40 käis äratuskell, siis ma olin lihtsalt mega segatuses, et miks see käis ja miks ma nii vara pean ärkama. Aga ma tegin ennast korda, ma sirgendasin juuksed ära. Pani kui šampooni ja nüüd siis jääme sammud bussijaama poole. Me läheme Tartusse. Ateena keskusesse ja ma pakkisin endale kaasa kaks võikut. Tartust võtan kohvi ja siis saamegi päevaga alustada. Üllatus! Ma loogin täna. Nii, palun räägi veel lähemalt. Oi, ma ei tohi mingit informatsiooni. Väga salane, ärge vaad siia vaadake. See on ka haige klipp juba või? Jah, see esimest sekundist alates. No aga räägi siis oma fännidele. Mida sa teed siin üldse ja kus sa tuled? Mis sa teed siin üldse? Jah? Ma vaan helaliisi punaseks, et ta ei öelnud, et ta ei tule. Nii, mina lähen minema. Kell on juba saanud 10.12 ja meie lähme kohe soundchecki tegema. Ja selle tarbeks ma panen talle peale oma 2-eurose pintsaku, mille ma sain humanast. Kas on piinlik ka juba? Ei ole harjunud, et sa loogid. Ma ei ole nii ammu loogin, nii et see on kõigile ootamatu. Ma tean, et see on kõigil täielikus šokina. Aga nii on. Ma tean. Kõik on täiesti nagu pahviks löödud. Appi, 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 appi! Ja siis sa võid vahe panna kõikileid. Kõik selleks, et iga inimene hoolimata sinu usulisest taustast, sinu vanusest, millest iganes, et sa oled tere tulnud. Ja mina sinuga ka siis kui langetub ka minu ümber hange. Küsimusega läheb natuke raskemaks, aga võite edasi panna. Ja Kärri on nii nunnu. See on lihtsalt nii nunnu, Miisu. Nii nunnu. Otsa väiksekene, joo. Mest oled siin inimesena aga? Mis muljed on aastapäevalt? Ma ei tea, ma nüüd jõudsin lõpuks. Mikku ei saan isegi soolast toitu. Võt, aga homme mul on 8.30 vaja olla tööl salongis, nii et ma tõmban siin otsad kokku ja näeme teiega juba homme. Tere hommikust, minu äratus oli täna 7.30 ja ma lähen varsti salongi, Belfairi salongi oma tööandjaga kohtuma ja mingid asju läbi arutama ja plaani paika panema. Seega praegult valmib siin puder ja varsti ka kohv. Tulin trenni ja siin on reaalselt nagu nii vaikne, pole harjunud sellega. Aga põhimõtteliselt ma lähen kõnnin praegult 10 vintsa tempoga ja siis lähen body balanceisse, kus on praegult registreerunud koos minuga. Kaks inimest. Kell on vahepeal saanud põhimõtteliselt 6. Me lähme viime Emsil auto ära ja siis lähme Saara sünnipäevale. Tema on meie kogukonna liige ja tal on täna sünnipäev. Ta siis seda ka öelda, et homme jõuab ilmselt minuni üks väga oodatud kingitus, mille ma tegin ise endale. Ja ma olen tegelikult, kui ma nüüd ausalt välja ütlen, noh nüüd ma võin öelda, sest ma olen see tellitud. Ma olen tegelikult salamisi ootanud oma sünnipäevadel või jõuludel, et keegi teeb üks kingituse, aga kuna mu peres ei ole miljonäre, ega ka ma abikaasa pole miljonär, siis ma pidin selle kingituse tegema endale ise. Jah, veel ei ole tulevane vajadusteadlane. Pidin enda tegema üks kingituse ja ma arvan, et see on igalt seda väärt. Nii et homme, ma loodan, kui smartposti pane pange, jõuab see minuni. Taame oma sõbrale pühendud ühe klippi. Vaatame, kas ta saab aru. 3, 2, 1. Eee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 
ainult
liiklejad või vastata . sa ei tänanud . siis kas teie tänate oma kaasreisijaid , kui nad lasevad teid vahele ? kaasliiklejaid , kui näiteks on ummik ja ta laseb teid vahele , kas te tänate nende ohutunadega või ei ? kui te ei täna , siis mis teil viga on ? miks te ei täna ? tülbed inimesed . väga oluline küsimus . tülbikud , egoistid . jah , ja nii ongi . kas on hea ? käisin täna trennis , sõin kõik tagasi . me olime just 3 tundi arstidega ühes ruumis ja me tunneme ennast nagu väga rumalalt ja me rääkisime enamus aja surmast , lahkamisest ja elundidoonorlusest ja kes vahepeal aru ei saanud , siis mu kaamera aku sai tühjaks ja ma filmin telefoniga , ega muidu ei oleks nagu ootav kvaliteet . Miigelil on mingi räige party mode täna lihtsalt , ma ei tea , mis toimub ja meie kallid sõbraksed Liise ja Tanel lihtsalt viivad meid autoga ära . mega nunnu . tere hommikust , minu väike loomaaed on siin koos ja kell on juba 10 läbi ja Leenu teeb nägu , nagu ta oleks mega väsinud , kuigi tegelikult oleme mina ja Miku mega väsinud , sest me ei saanud üldse magada , sest Leenu täiega vähkras öösel . aga ta oli meil siin kaisus täna , Kerri käis kuskil kondamas üleval ja all . meil käib siin tänava peal mingi ehitus ja selline mõnus kolistamine käib päevad läbi , aga ma ei tea , mind see ei häiri . see on just äge , et keegi saab siukse ägeda sissesõidu tee endale , aga mina lähen praegult järgi oma uuele MacBookile . ei , ma pole üldse excited . lõpuks ometi . vabandan veel kord selle kohutava kvaliteedi pärast , mu kaamera on endiselt EMS-i autos ja see tuleb tagasi alles õhtul , aga õhtul ma ilmselt juba lõpetan selle vlogi , nii et peate natuke veel selle telefoniga vastu pidama . aga kui te mõtlete , kus ma olen , siis ma olen surnuaias ja läbi selle jõuame Maxima juurde , kus on minu pakk . ilmselgelt terve hommiku ja lõuna oli täiesti normaalne ilm ja nüüd on mingi full Mordor , vihma sajab , aga ma sain oma arvuti kätte . vaikselt siin avan seda pakki ja ma olen lihtsalt mega excited . pekki lihtsalt . halleluuja , minu uus läpakas . reaalselt mul pole kunagi olnud sellist läpakat , mis oleks nagu ostes juba uus olnud . mul eelmine oli mingi 7 aastat vana ja see oli juba enne seda kasutatud . lihtsalt minge pekki , idekas . Also ma ei tea , kas ma mainisin juba , aga ma lihtsalt igaks juhuks ütlen veel , et see ei ole mitte kuidagipidi sponsoreeritud , kuigi ma väga soovin , et see oleks , aga iga viimse kui sendi ma tasun enda taskust ja võtsin siis järelmaksu peale ja iga kuu tasun 50 eurot selle eest 2 aastat . aga lähme siis selle kõige toredama osa juurde , ehk siis avame selle pakendi . ma olen nagu täielik saiker lihtsalt , aga te ei kujuta ette , kui kaua ma olen seda hetke ootanud , nagu liiga kaua lihtsalt . siin sees see siis ongi minu väike kullatükk , selline armsake . kui mõnus , selline iludus näeb välja . siin on mingisugune kate peal . tere . Kiisu . meil on nüüd ajutine kiisupoeg ja . ma arvan , et siinkohal on paslik teha väike ülevaade . meie saime sellest kiisust teada umbes 1,5 tundi tagasi , kui mu ema helistas ja ütles , et hakkab nüüd Võru varjupaigast tulema , et tal on tagaistmel ka kiisupoeg . ta on nagu tõesti väga pisike . temaga on siis selline lugu , et tema on 1 3 kassipoest , kes siis leiti kuuri alt ja tänaseks päevaks ei olnud seal enam nende ema ega ka tema õde ja venda . ma ei tea , kas oli õde ja vend , ühesõnaga tema on ainus , kes seal perekonnast sinna kuuri alles jäi ja nüüd ta on siin meiega . ta on nii imepisike ja ta kräunub nii haledalt . ja ta on tõesti nagu minikass . kuule , mis on ? nagu te näete , siis tal on silmad suht kinni veel , sellisena nagu ta leiti , sellisena ta meile tuli . nii et meie nüüd hakkame tema eest hoolt kandma  karjub mulle kõrva . ja ma kuulen sind , ma kuulen sind
Nii et paar kuud, kuni ta nüüd suureks ja tugevaks kasvab, siis on ta meiega ja siis me otsime talle uue ja armastava kodu. Nii et suht random, aga see on meie pere. Mu emps ütles ka, et tavaliselt perekondadest tassivad nagu lapsed loomi koju, aga meil siis ema tõi kiisupoja koju, nii et saate tema arengule ja käekäigule siin kanalil siis kaas elada. Päris valju ole kõike. Ootu kormustu. Kui nimeks päeva kisakõri või? Kiso kõri oled ja Kärri on šokis. Leenu on täiesti mingi. Kärri ei olnud väga vaimustuses meie Arturist ja ta hakkas sisisema, nii et Kärri on praegult siis kõrval toas ja neid me siis nii pea kokku ei lase ja Artur ronib mu pusa sees. Ma lõpetan selle vlogi siin kohal ära ja ma loodan, et sulle meeldis see vlog ja minu jaoks oli küll väga meeldiv vlogi lõpp, ütleme niimoodi, et me saime endale uue pereliikme. Kes turnib mu pusa sees, ta on väga suur kisakõri, aga aitäh, et sa vaatsid seda vlogi ja Artur, no... Ja kui sulle meeldis see vlog, siis palun pane selle video like ja kommenteeri. Näiteks kommenteeri, mis nime sina oleksid pannud meie Arturile, kui ta nimi ei oleks Artur. Mis sa arvad, mis nimi teda sobiks? Nii et näeme juba järgmises vlogis ja olge tublid. Tšau!